Mayap a yabak pu kekatamu ngan. Iyabe tala pu karing kekatamung panalangin ding makatuki. Para king kapasalamatan at kayaduanan ding makatuki at ding karelang familia. Monri and Marijo Marquez, Rosario, Edwin, Renato and Roel Gaza, Edna Ocampo, Corazon Marukut, Marilu Abuda, Otis Riley Laksa, Arlene, Nelson and Randy David, Joel and Ann Hinco, Jose and Juliet Rivera, Josie, Jack and Jimmy Hinco, Nicolas and Amy Sikat, Adolfo Garcia, Peter and Aurora Turla, Ben and Glo Turla, Erlinda Castro, Frederick and Jeng Castro, Rolando and Nelia, Buboy and Con, Shannon, Carlen, Bobet and Lenny, Luz, Ellen, Jake, Bong, Agnes, Charlie, G, Larry, Yoli, Maria, David, Doc and Aurea, Lucila Manabat, Puring Lapus, Tess and Jonel, Boy and Feli, Jose Manabat, Juanito and Jovi Manabat, Edgar Gatus, Ronnie Gatus, Ning Faharit, Mario and Maricel Gatus, Crispin and Rizalin Gatus, Jeronimo Jr. and Dina Gatus, Alan and Liza Kayanan, Joseph and Lisel Zapanta, Manuel, Epifania, Doc Mike, Liza, Marvin, Sherry, Mandrick, Micaela, Erica Liangco, Michelle and Prince Tamondong, Juanito, Jaime, John John, Jolie, Javier, Melchor, Clarita, Ryan and Mau David, Mela and Bong Danan, Melody and Mike Mendoza, Kennard and Anna King, Victoria and Bensi David, Eric Jutz, Santiago, Nereo and Joe Tantenco, Rex and Marilu Resplendor, Santiago, Pangan and Paharin family, Fatima Judith Ruezo, Maxen Chua, Pilar Ocampo, Roy and Remy Between, Mark, Jeannie and Sky Between, JJ Charmaine and Emmanuel Between, Agnes and Raymond Pabustan, Rolando and Rosa Fernandez, Francisco and Virginia Acordan, Richard, Paulo, Ray and Ricardo Giao, Pablo and Reynaldo Giao, Constantine, Bless and Christopher Apimor, Nulud Bondoc family, Mangune Hernandez family, Sabado Liangco family, Salonga family, Teresita, Renato, and Rodrigo Cuenco, Wendy, Bernald, Christian, Christopher, Cristobal, Liza and Cedric David, Feliciana Tuvia, Oscar Bustamante, Liza and Eleonora David, Jeffrey Kayanan, Camila Manuel Tolentino, Princess Jasmine Kayanan, Candice Emma Lopez, Winston, Jenna, Whaley, Midel, Ashley, Macy, Jomer, Clayton Gabriel Batak, Francis Isabella Calma, Julian, Carl, Yuzon, Rima and Irish Mercene, Sibug family, Roniel and Ann, Laika and Henry, Randy and Les, Sheena and Benji, Rudy and Sylvia David, Victor and Susana David, Rainiel and Anne Marie David, Iggy, Ives, Yisha and Aiden Lucas, Renato Ocampo, Fernan and Maria Cristina Clemente, Vanessa Clemente, Mariz Malit, Angel and Ines Gozum, Ruel and Carmen Bautista, Joe Rivero, Jomar and John Matthew David, John Matthew Rivera, Mark John and Rievin, James Pineda, Kenneth De Leon, Miguel Olchondra, Joey and Joshua De Leon, Lay and Bok Pangilinan, Tess and Russell Pangilinan, Nino and Lengleng Pangilinan, Maxen Chua, Pilar Ocampo, Adelma Evangelista, Ian David, Aslag SJN, Rochelle, Rachel, Relene, Jonel, JV, CK, Pat, Alvin, Marie Grace and Gabriel David, John Paul Santiago, Dan and Christine Sanderson, Saint James Choir, Lourdes David, Rita Manlutak, Willie and Tess Payawan, Christine Joy Poyawan, Jimmy and Lou David, Orling Fajardo, June Tolentino, Poyawan family, Fajardo family, Romeo, Janelle, Arjane, Franzel, Franz, RV Makabayan, Jensen, Carmina, Jenica and Clark, Jacob David, Crystal Manila, Para king makapasubaling kayadwanan di Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Gabriel Gonzalez, Brennan and Connor Robinson, Annalise and Ellery Shutles, Lito and Marita Paule, Edgardo Gaza, Edna Ocampo, George and Marilyn Hinco, BM Tonton Torres, Ofelia Mendoza, Joey Mendoza, Michelle Pauline Dairit, Dante and Paul Torres, Patrick, Janina, and Miguel Rivera, Kyle and Justin Hinco, Leo and Ruth Manlutak, Nel, Arlene and Ferdy Nuki, Eduardo and Rosario Gilas, Robin and Chit Angeles, Nedy Macalino, Cherry and Simon Nathan, Leah and Ashley Gonzalez, Kate Gilas, Fatima, Dolly and BJ Manlutak, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jervy and Irelen Claire Sikat, Franz Aldrin and Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Natividad, Angeline Garcia, Joseph, Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph, Emily Lou and Ethan Di Giacomo, Mike, Melody, Gabriel and Micaela Young, Joey and Erin Remedios Venus, Derek Chris and Liza Pineda, Minerva, Concepcion, Charmaine and Cariza Marie Bisda, Ronilo and Jennifer Betty Ong, Cecilia Cruz, Christian and Jesselyn Ignacio, Reynaldo and Clara Batak, Arcel and Shangri-La Gilas, Francelin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, Johnson Paul and John Patrick Passion, Rowena Passion, Willie and Irene Castro, Leo and Christy Charing, Alfredo Jr., John Alfred, April, Aliana and Anika May Kayanan, Angela Minaves, Alain Lasco, Mercy and Jeffrey Rabadon, Tess and Romeo Lasco, Francis Lasco, Bong and Jasmine Minaves, Maria Aurora Yuzon, Frances Joy Ocampo, Fatima Judith Ruezo, Michelle and Andrew Gonzalez, Minette and Nathaniel Kayanan, Mark Jenner and Cherry May Faharit, Michelle Faharit, Arturo Torres Jr., Aaron Kayanan, Aldrin Kayanan, Mark Leo Gatus, Eliza Rose Kayanan, Maria Crisalin Gatus, Roselyn May Betwin, Angelica Pabustan, Ronald Fernandez, Boyet, Rexen and Roderick David, Jason and JR Chua, Edmond, Elizer and Erickson Ramos, Catalino Jr., Maxine Claire, Carlito and Mary Joy Maglalang, Ranjali, Roma, and Regina Nulud, Lisandro and Lian John Bondoc, Joan Salonga, Peter Sabado, Nemieso Manilay Jr., Nova, Neil, Nisha, Nicole Ocampo, Jolan and Alan Pineda, Sally Santos, Angelita Angeles, Romeo and Grace Alonzo, Michelle Norin Paule, Architect Board Examinees, Jasper Andre Lampasa, Joy, Loy, Lara Joyce, John Loy, Loy Jr., Monette and Erlinda Maglalang, Kevin and Pamela David, Maria Aurora Paule, Palma. Jeff and Roxanne Gintu, Joseph Hinco, Elica and Edcon Layug, Con, Lian, Razel David, Lena David, AJ, Bon, Jaja, Kaikai, Mary Sophie, Leonardo Andrew. Para king malagwang kapaldanan di Paul Christopher Pineda, Desmond Malik, Fernando Ramirez, Bonifacio Malik, Tom Laksamana, Minerva and Jomar Kiambao, Esther Parungao, Marina Osorio, Wenceslao Cañonero, Estrelita Soriano, Orit Ofstin, Jordana Mezzetti, Alfonso Nuki, Santiago Tayag, Glenn Nuki, Edna Culala, Joseph Gozum, Ednedina Betwin, Betaya Cañonero, Venedita Amante, Kate Villa, Robert David, Joel Tubig, Ines Gozum, Cirilo Cuenco, Purificacion Gozum, Zita David, Marta Sevilla, Joel Guanlao, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Yoli Tayag, Joseph Ferrer, Ricky Lusung, Anthony Gozum, Alberto Roque, Lani De Jesus, Maria Teresa Pakatkatin, Jairo Franco Labitag, Arsenia Hinco, Josie Hinco, Dina and Ignacia Evangelista, Romualdo Tayag, Eros Yui Calma, Virgilio David, Constancia Sapian Dante, Zevera Rivera, Bienvenida Ocampo, Cristel Ayala, Lilia Caneco, Miko Gabriel, Leonardo Gisetti Sitcharing, Minda Miklat, Leilani Contempreto, Saturnino Cortez, Randolph Espejo, Kayanan family, Adam Lakindanum, Jack and Presi Yabut, Dolores Gintu, Angelita Dabu, Epifania Liangco, Melchor, Reynaldo David, Corazon Timpog, Jennifer Calma, Armine San Antonio, Salvador Pangilinan Jr., Mario Garcia, Antonio Camacho, Jane Caburata, Marsing Lagman, Romeo Jordan Alonzo, Al and Lizelle Vitug, Muy and Ivy Vitug, Faith and Hope Vitug, Herich and Joy Carlos, Hans and Jace Carlos, Ana Marie Parbo, Richard and Gilbert Cuenco, Vicel and Estela Borlongan, Corazon Mauricio, Marivic Dungo, Helen Romero, Jel De Jesus, Rita Chonco, Victor Manabat, Federico Sabado, Jenny Velasquez, Reynaldo Kasupanan, Mario and Andy Gatus, Red and Angela Chapaco, Danica Pineda, Kachi Pineda, Algino Manalili, Joel and Mariz Malit, Joel and Maria Roberta Riza Malit, Bran, Emery Shea, Sheila Manugid, Nita Cortez, Shan and Lani Lim, Thomas Ian Calma, Ramses and Roswell Serrano, Albert Sazon Jr., Emerson and Sheila Manugid, Dylan, Jem, and Martin Palo. Para king kapayapan ding kaladua di Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Heidi, Loy, Arsenia, Honorio, Magdalena, Emmanuel, Angelina, Gertrudes, Celedonio, Cesar, Rogelio, Oscar, Angela, Francesca, Precious Angel, Ruben, Ernesto, Eduardo, Juana, Pedro, Mariano, Patria, Emmanuel, Rosauro, Marcelo, Pacifico Senior and Junior, Cherry, Crispin, Charito, Philo, Roman, Lusing, Jorela, Marisol, Ernesto, Alfonso, Armando, Aber Senior and Junior, Rosita, Nathaniel, Pascual, Catalina, Ricardo, Marisol, Eufrosinia, Benedicto, Arsenio, Maria, Angel, Veronica, Raymundo, Maxima, Francisco Senior, Carlito, Primo, Mario, Lucia, Roxanne, Archie, Resgie, Clarita, Almario, Domingo, Anacleta, Billie Jean, Pablo, Romeo, Perpetua, Hilaria, Fernando, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Amo Jose Giao, Doctor Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilio, Julio, Julia, Medala, Hamilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior, Quintin Junior, Valenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Merihilda, Lebrada, Rodencio, Reynaldo, Nanita, George Torres, Damasa, Cosme, Marcelina, Carmelita, Noel, Takeshi, Nestor, Hilarion, Cristina, Robert, Jess, Tiburcio, Lina, Jeronima, Petronila, Felix, Mariano, Angel, Maria Luz, Leonor, Lucila, Rafi, Randy, Charlie, Fernando, Francisco Senior, Ignacio, Jomer, Godofredo, Feliciano Senior and Junior, Modesta, Erlinda, Fermina, Pedro, Marcial, Benita, Pacifico, Alice, Jerry, Charmaine, Ruben Senior, Teresita, Alfredo Senior, Elena, Reynaldo, Ronel, Gonzalo, Lucila, Ernesto Junior, Aurelio, Julieta, Jove, Karel, Joan, Dionisio, Ising, Nicole, Carol, Diding, Lito, Ben, Jerry, Let, Leonarda, Matias, Julian, Oscar, AP, Kari, Lina, Gilbert, Boy, Roel, Bening, Juana, Medardo de Leon, Marisa David, Brigida Lansang, Maximo, Wilmar, Encarnacion, Gianro, Eulalia, Cecilio, Irene, Miguel, Pasencia, Corazon, Jerry, Annie, John King, Cora, Noring, Pido, Ronnie, Jesse, Among Popong, Ambilina, Dominga, Pedro, Ernesto, Catalina, Milagros, Gregorio, Magdalena, Maylin, Zoilo, Catalina, Berta, Marivic, Ben, Milagros, Raul, Rosalina, Renz, Pedro, Paula, Rico, Policarpio Luding, Alfredo Senior, Adelaida, Philip Vincent, Paul Christian, Felipe, Elfreda, Paulina, Lilian, Juanita, Sixth, Juan, Anatolia, Norberto, Mark Anthony, Prudencio, Rosa, Joland, Rodolfo, Lucila, Lucia, Pacifico Senior and Junior, Estrella, Felipe, Gemma, Rufo Senior and Junior, Daniel, Magdalena, Santiago II, Caleb Lorenzo Gel, Francisco Miguel, Valentino, Rosalina, Ricardo, Normita, Dencio, Lita, Belen, Silverio, Elena, Sabina, Margarita, Francisco, Jonathan, Juan, Dominga, Tarcisio, Virgilio, Rosita, Federico, Alejandra, Cecilia, Francisco, Milagros, Angelita, Celerina, Francisco, Josefina, Religio, Pascual, Catalina, Ricardo, Ramon, Jesus, Virginia, Leonardo, Resting, Carling, Berting, Rosario, Alistair, Sunrise, Oscar, Renato, Alejandro, Benita, Regina, Chantel, Emilio, Faye, Angelica, Jasper, Charles, Sixto Roque, Joel, Lodi, Angel, Leonor, Teresita, Julieta, Gloria, Victor, Viray, Alfredo, Hondrada, Pablo, Josefina, Regina, Maria, Mario, Roel, Guillermo, Rosario, Natividad, Isabel, Onofre, Alejandro, Regino, Isabel, Onofre, Alejandro, Regino, Sofia, Wigberto, Bernadette, Nica Raquel, Curvy, Gregorio, Jose, Benjamin, Mardy, Darwin, Tranquilino, Anastasio, Jimmy, Carlos, Clarita, Fidela, Gamboa, Rosalina, Barbara, Andres, Paz, Charles Anthony, Pablo, David, Gloria, Angela, Amado, Milagros, Ignacio, Hermogenes, Concepcion, Prudencio, Maria Luisa, Wilfredo, Marcelita, Estela, Juan, Consuelo, Silvino, Glenn, Ines, Inocencio, Cirilo, Milagrosa, Apolonio, Edgardo, Antonio, Imelda, Miguel, Dominador, Romeo, Florentino, Virgilio, Filomeno, Enrique David, Eustaquio, Felicitas, Tomas, Consolacion, Maria Luisa, Elendrino, Epifania, Martin, Nelson, Jose, Leonor, Francisco, Eufrosina, Reyes, Angel, Lutgarda, Gertrudis, Jeronimo, Maria Corazon, Ronaldo, Felix Berto, Engracia, Lucina, Adela, Albina, Rodolfo, Milagros Gabayeron, at ding mal dang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka karela. Santo Niño, Ginung Jesucristo. Santo Niño, Santo Niño, Dios king kapatan. Santo Niño, Santo Niño, mipuri kang Ginu, anak ning Ibpa king laiwang pupesa. I Jesus megitau ya, mibait at menagul ya, ding anak pepailalam ya, kang San Jose at i Maria. Meging kalugud-lugud ya, arap ning Dios at ning tau, uliran yang kayanakan, karapat-dapat abusan. Santo Niño, Santo Niño, Ginung Jesucristo. Santo Niño, Santo Niño, Dios ning kapatan. Santo Niño, Santo Niño, mipuri kang Ginu, anak ning Ibpa king laiwang pupesa. Anak kayanakan, keka la sanang panuanan, karing balang kapatan, kumalangat lugud ya sana. At karing kekeng pamilya, lugud at kapayapan, ya sa parating manatili. Santo Niño, Santo Niño, Ginung Jesucristo. Santo Niño, Santo Niño, Dios ning kapatan. Santo Niño, Santo Niño, mipuri kang Ginu, anak ning Ibpa king laiwang pupesa. Ding anak at kayanakan, mipabustan at wasang-wasan, maung lugud at talataid, keka la sanang lingapan. Pengari kekang paisipan, ban tungkul na lub nang banal, anak da e ra pabustan, ban e la malili ing dalan. Santo Niño, Santo Niño, Ginung Jesucristo. Santo Niño, Santo Niño, Dios ning kapatan. Santo Niño, Santo Niño, mipuri kang Ginu, anak ning Ibpa king laiwang pupesa. I Jesus megitau ya, King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad, makatipun tamu pung pasibayu anting metung a masayang familia, lalam ning pamaglingap ning kaluguran tamung Santo Niño. Malugud ta pu saguling manalangin kaniting imahen, ating pawagan na ing Ginu tang Jesucristo, na idayu na katamu king nanuman sakit at kapahamakan, na iligtas na la ring familia tamu't kakaluguran mituran COVID, ing e gana-ganang malagnat at masakit. Anyaduan ku pung siklaud ta saguli, ban taimtim manalangin king Santo Niño para kaniting intention kaniting misa tamu. O Ginu ming Jesus ning Santo Niño, sisiklaud ke keka ngeni. Pasalamatan da ka para karing sablang gewa mu para kanaku. Lalung-lalu na ngening ing buung yatu maliligalig ya. Balu ku king ikang ating upaya king sablang bage king bie ku. At akakit ku manigobra ing kekang grasya ampon pakalulu. Balu ku, Ginu, ing makasalanan ku. Manyad kung kapatawaran karing ngang kasalanan ku. Gawan me sanang malinis ing pusu ku, wasan me ing kaladua ku, ibayu me't patatagan ing espiritu ku, ing banal mung Espiritu. Aduan kung uluan mu ku karing sakit ning milabas, aguran mu la ding dakal kung sukal lub ampon hinanakit. Kaluguran da ka, Ginu, at kailangan da ka king aldo-aldo. Wasan mu ku king kakamal-kamalan mung daya. Ingatan yu pu sana ding familia ku at kakaluguran, idayu mu king nanuman sakit at kapanamdaman. Itubud yu ring kekong angheles, ban ikabus la king nanuman marok at matsura. Manasang deng amanu ku ilang maging amanu mu, manasang magi kung malapit keka. Balu ku agyu ku ngan gawan ing e gana-gana, basta't kayabe da ka, O Ginu. Aduan kung bendisyunan mu la ding ngang lalapit at manintun keka, ding manalangin keka at ding maniwala keka. Aduan kung maging masaya la ding pusu da, maging masigasig la pamikakatawan. Idayu mu la king nanuman sakit, at gawan mung malualas at malaya ding pilubluban da. Dinan mu ke ngan king kekang kapayapan, ikaming manigapu keka. Manasang iting panalangin mi mirasya keka. Maniwala ku, Ginu, at balu kung tanggapan mu iting dalangin mi. Iti ngan papasyag ku king mayupayang lagyu nang Jesus, ing Santo Niño. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Ginung Dios patawaran no ring kasalanan tamu, at malugud na katang idala king bie alang angga. Amen. Talakad ta pu ngeni at purian taya ing Dios a Ginu tamu. Et in terra, et in terra, tera, e tin tera, Gloria, Gloria in excelsis Deo. E tin tera, e tin tera, Domine, Filii Unigenite, Iesu Christe. Domine Deus, Agnus Dei, Filius Patris, miserere, miserere, miserere nobis. Misereres ad dexteram Patris. Miserere, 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 miserere. Gloria, Gloria in excelsis Deo. E tin tera, e tin tera, pax Dominus. Gloria, Gloria in excelsis Deo. E tin tera, e tin tera, pax Dominus. Gloria cum solo Sanctus, cum solus Dominus, cum solus Sanctissimus, Iesu Christe, cum Sancto Spiritu, in gloria Dei Patris. Amen. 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 Gloria, Gloria in excelsis Deo. E tin tera, e tin tera, pax Dominus. Gloria, Gloria in excelsis Deo. E tin tera, e tin tera, pax Dominus. Manalangin tamu. O Ibpa ming atsu banua, akilala mi ya sana ing kabubugtungan mung Anak bilang Dios agyaman king kababan ning kayang pangatau, at asamban mi ya sanang mayupaya ming Ginu agyaman king kaynan ning kayang kayanakan. Atukyan mi ya sana kambe ring tapat a pusu, saupan mu kaming salubung king kayarian na, busal ning aligaga ning metung a Anak, at tanggapan mi sana ing kayablasan a mipangaku karing mapagkumbaba. Iti ngan aduan mi king lagyu nang Jesus a Ginu mi. Amen. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Menakit lang sulung maragul ding taung linakad king dalumdum. Menuknangan la king karinan a madalumdum. Dapot ngeni ing sala, saslag ya karela ngan. Maragul a tula ing binie mu karela, O Ginu. Meging maligaya ing bie ra king uli mu. Matula la king mayap a depat mu karela. Antimo ing tula da ring tau, neng titipunan da ing pupul da, o neng pirarakayanan da ing pibandian a yasamsam da. Uling impaud king batal da keka yang leko, at pati na ing tambayuk king karelang pago. Ika, O Ginu, ing sinambut king bansa a menalipus da, at migsamantala karing kekang memalen. Simbut mu la antimo ing pamanyambut mu karing sundalus ning Midian, kanitang milabas a panaun. Ding botas da ring sasagupang kawal, at ing unipormi rang mengasnang daya, ing api yang tumampus karela. Uling mibait ya ing anak para kekatamu. Ing metung a anak a lalaki, miyabie ya kekatamu. At iya ing maging pamuntuk tamu. Mayaus yang makapagmulalang talausuk. Mayupayang Dios, alang anggang Ibpa, Prinsipi ning kapayapan. Ing makamal nang upaya manatiling daragul. King kayarian na manatili ing kapayapan. Manibala ya bilang kalili nang Aring David, at manalumpakan ing upaya na king mayap at matulid, manibat ngeni at angga na king kapilan pa man. Iti ngan daptan na ning Ginung mayupaya. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Sablang sepu ning yatu, ikit na ing pamagligtas na ning Dios tamu. Sablang sepu ning yatu, ikit na ing pamagligtas na ning Dios tamu. Kapurian king Ginu, kambe ning alpa at masamyung kanta, kambe ding trumpeta at tsup ning pakakak, masaya kayung dalit arap ning Ari, ing Ginu. Sablang sepu ning yatu, ikit da ing pamagligtas na ning Dios tamu. Sablang sepu ning yatu, ikit da ing pamagligtas na ning Dios tamu. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Efeso. Pasalamat tamu king Dios a Ibpa na ning Ginu tamung Jesucristo, uling pigkaluban na katang kanwanan a ibat king banua, pauli na ning kekatamung pangayagum kang Cristo. At uli niting pangayagum tamu kang Cristo, pinili na na katamu bayu pa melalang ing meto ketawan, ban maging banal tamu at alang kapintasan arapan na. Uli na ning lugud ning Dios, telaga na na ing maging anak na katamu king kapamilatan nang Jesucristo. Iti yang parasan na't kaburian. Purian taya uli ning maragul nang ganaka kekatamu king kapamilatan ning keyang pakamalan a Anak. Uli na niti, manibat kanitang abalitan ku ing tungkul king kekayung kapanaligan king Ginung Jesus, at ing kekayung lugud karing sablang banal, ala nang patugut ing kanakung pamipasalamat king Dios para kekayu. Iyayabe ra kayu king kanakung pamanalangin, at aduan ku king Dios ning Ginu tamung Jesucristo, ing marangal a Ibpa, king ipagkalub ne sa kekayu ing Espiritung babie kabiasnan kekayu at pakilala king Dios ban lubus yang abalu. Ipanalangin ku king aslagan na la sa ning Dios ding kekayung kaisipan, ban abalu yu ing kapanayan a kekayung keyaus. Nung nu anti karakal at degulan ing pengaku nang bie karing banal. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Alleluia, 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 At i Jesus, sinulung ya king beluan at grasya at edad. At iku keni ban tupad king kaburian ning Ibpa. Nung makananu na kung tinubud, makanyan da kayu namang tutuburan. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Balang banua, pupunta la Jerusalem ding pengari nang Jesus ban tumagun king fiesta na ning Paskua. Anyang 12 banua tua i Jesus, mekifamiesta la antimo ing sadya rang daraptan. Kaybat na ning fiesta, minuli la, dapot pepailakwan ya Jerusalem ing anak a Jesus. E re apansinan iti ring pengari na, inisip da king kayabe de king grupu ra. Patingapu na lang maglakbe, anyang apansinan dang e re kayabe. Penintun de karing kakaluguran da ampon kamag-anak, dapot e re ikit. Anya migbalik la Jerusalem ban panintunan de ing anak. At king katlung aldo, atagmuan de kilub na ning templu, makalukluk yang kayabe da ring Judio a talatru, makiramdam ya at mangutang karela. Mengapamulala la ring sablang mekaramdam kaya king kabiasnan na at pakibat. Mipamulala la ring pengari na anyang ikit de, at ngarang ima na kaya, "Anak, bakit depatan mu kekami iti? I tatang mu ampo yaku, migaganaka kami king pamanintun keka." Pekibat nang Jesus karela, "Bakit penintun yu ku? E yu wari balu king kailangan kung atyu king bale nang Ibpa ku?" Dapot e ra aintindian ing buri nang sabian. Kayabe deng migbalik Nazaret i Jesus, meging mapamintu ya karela. Sinikap na ngan Maria iting bage king pusu na, at dinagul ya i Jesus king masanting a pamikakatawan ampon kabiasnan, at katanggap-tanggap ya king Dios at karing tau. Kapatad, ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a abak pu kekayu ngan. Kumusta ko pu? Mayap mu naman pu. Pasalamat tamu na e ta pa mituturan COVID, pero e ta la pu kakalinuan panalangin. Deng dakal kakaluguran, naku karakal mag-text ngeni. Papangadi la, uling lalagnat la, at suspetsa da mituran nang COVID. So, patuloy ta la pung ilang taimtim tang penalangin, nandin pung umpisa na ning misa tamu. So, pagmasusyan tayu pu ngening Domingo, ing fiesta na ning metung karing paborito tamung imahen ning Ginu tang Jesucristo, ing Santo Niño. At iti pung kafiestan, agkatan na katamu ning Santa Iglesia, ing panalangin at ganakan la deng ngang anak tamu. Na makalungkut, e la pu pwedeng lumual pa ngeni. Panalangin la ring ngang anak tamu, ampon ganakan ya ing ngang kayanakan king pusu tamu. Ding anak karing pusu tamu. So, ini pu ing pigunaman tamu, metung katangian da ring anak, wa pin pu ing ding anak talagang mapangutang la. Alang kapupusan, sunud-sunud a kutang, anggang e la mipasno karing pakibat tamu. At tatandanan ku pu inyang malati ku, tuki na kung lumbe sineng tatang ku, ing San Fernando pa kanita, ketang Estrella, lagyu na nita sine. Potang lukluk na kami, o tapansin ku, reng ngang kasiping mi, dadayu la kekami. Kasi ngana nang tatang ku, at nakakapangutang. So, kabang pupulai ya ing sine, alang tuknang ing kutang ku, o ba't beril de ing bida, o ba't kinyak ya ing babaing bida, ot kontra itang makanyan kaya, ot meyari ne, sali mu kung siopaw potang muli katatang, makananu katang muli kanya. Ala ku pu kanung tuknang mangutang, anggang karga na na ku mung tatang kung mipatudtud at ikera na ku mu kauli ku. Mapangutang tamu, itamung anak. Ing kaisipan ku pu, o ba't anggang ngeni kalulu tamu? O ba't anggang ngeni atyu ta king third world? Alampasan ta ne, pepalayasan ta ne ining diktador, simbut ta no ring Hapon, pelakwan ta no ring Kastila, akalaban ta no ring Amerikano. O ba't anggang ngeni kalulu ta pa rin? Metung pung pakibat, wa pin, ing e ta na biasang mangutang. Talagang tutu at malalam at makabaldugan a kutang. Tatakut ta nang mangutang. Reng atyu keng posisyun kasi, e da buring mangutang tamu, mas buri dang tahimik tamu at tuki-tuki ta namu. Akalinuan ta na ing ugali tamung mapangutang. Sabagay, mialiwa la pung klasing kutang kanu. Ating kutang a makasora. Kutang alimbawang, akakua ke pa ing tudtud ku, ala 1 ning gatpanapun, kaybat ating biglang katuk, kakabugan de pa ing pasbul ku, kabuklat ku, pundat-pundat ku pa mata, bigla nang kutang ning kinatuk, "Aistorbu da ka, Among?" Ali mu ku nga kanita. O kaya dasan ming kumari mung makalukluk ya king arap na ning bale, ating palangganang bubula, mamipi ya, kaybat kutnan me, "Kumare, mamipi ka?" Ali ku, matudtud ku. Ta makanyan, makasorang kutang. At atin pung kutang makainsultu. Bayu katang urud. Ning menurud keka, mabie ya pa, paten ke nga. Ta makanyan, makainsultung kutang, tang, mengana ka, alas 3 ning gatpanapun, duling na ka, kutnan na ka pa nung mengana ka, makainsultung kutang. At ating kutang a talagang makasaup, malalam at makabaldugan a kutang. Halimbawa pu, anyang seli taya iting sound system tamu, alagang 2 milyon, dakal ku dimdam kutang karing mialiwang parokya, ngarang mangutang, minanu la ring taga Betis. At atin mu naman makainsultung kutang, ngara, mikualta la ata ring tau Betis. At ating makasaup, makabaldugan a kutang, Among, nanu pung asaup mi? Okay? Atin makanyan. Ating kutang alang kwenta, ating kutang na talagang atin yang kabaldugan at malalam ne. O kaya, nung kai, akit me ing asawa mu, buisit ya. Ing alang kwentang kutang, "What, buisit na ka na naman, ala na kang gewa nung e magbuisit, ditak mu kaya mu, magbuisit ka." At ating makainsultung kutang, "Mapagal ka wari, ot magbuisit ka, ala na kang gewa king bie mu nung e magbuisit." At ating makabaldugan a kutang, "Bisa kang gawa da kang kape, sweetheart. E ka bisang aku pa ing manos plato, ba kang makapagpainawa." Makanyan. Akalinuan ta na pung mangutang tutu, malalam a kutang. Nung lon ye pu ing Ginu tang Jesucristo, anyang anak ya, mapangutang ya mu naman. Pagtakan de rening kaluklukan na, rening mga biasang talaturu ning batas, mangapamulala la karing kutang na. Mangutang ya mu, mangapamulala la king kutang na. At anyang ikit de ring pengari na, nang pakibat na, kutang ya naman. O ba't panintunan yu ku? E wari balu dapat atyu ku keng bale nang Ibpa ku. Akakalinuan ta na pung mangutang. Anya ring anak ngeni, anya, e ku balu. E no ku makabasang kumpletung sentence, e no makakumpletung metung libru. Uling E no sane mangutang. Sane na la mung tutuki keng TikTok, sane na la mung nang sabian da keng fake news, e no mangutang. Lalung-lalu na pu ngening panahun, dapat mabiasa tang mangutang. Nanu ya talaga pangatau ing kandidatong ayni? Nanu talaga ing tatalakaran na? Nu ya menibatan? Nanung background na? Nanung record na? Nanung ayari na? Nanung programa na para kekatamu? Kutnan ye pu ing metung kandidato. Nung talaga seryoso ya. Nanu ing planu mu para karing anak ku, 10 years kaybat da kang linukluk? Nung e ne balung pakibatan ita, ugse mu ne. Or, tutuki ta namu king nanung sabian na ning survey, nanung papakit na keng TikTok, anggang e man magsalita, e me man damdaman, pero buring, buri me, yang buri ku, ala, yang ka, ala. Dapat, biasa tamung mangutang. Ing kay pu reng pekamasanting a kutang mapinde tang e ta kukutang. Ing kay reng makabaldugan a kutang mapinde tang e ta kukutang. Kuwentu pung tutu. Anyang World War II, at nakarakal kareng kayanakan, bilib la kang Hitler, anggang murit ya, kang diktador ya, bilib la kaya. So, me mag-recruit yang sundalu si Hitler, metung pung kayanakan a recruit na, lagyu na Joseph Schultz. I Joseph Schultz, idol ni Hitler, tukyan e, megsundalu ya para kang Hitler. So, midestinu ya pu i Joseph Schultz king Yugoslavia. Anak ya pa kanita. Minsan keng kampu da, pinising da la, memili ya ing sarhentu na, kayabe ya kareng pinili na i Joseph Schultz. Walu la, tiki no linwal la king balen, anggang miras la keng metung marangle. Karas karin disan da la reng walung Yugoslavian, anak la, mangalgal la king takut. Ing gewa na ning sarhentu, pepagpila na la, pepagpila na la reng sundalus na, at ngana kareng sundalus na, "Ready, aim." Oneng i Joseph, mangalgal ya. Atin yang buring kutang, anggang yang pinili na nya mu ing baril na, bug, ngana king marangle, kaybat banayad yang mikiabe karening babarilan dang anak. Tela no gamat, minarap ya kareng kalupa nang sundalus, mikiabe ya kareng babarilan da. At anyang sinabi na ning sarhentu, "Fire!" Pinalu na ing daya nang Joseph, karing daya, karing anak a dapat dang barilan. Ing kay deng kutang, e no kailangan ikutang. Kailangan la mung biayan at igunaman king pusu tamu. Abanggit ku ne pu yata kekayu ing metung kareng paboritu kung poet, i Maria Rainer Rilke, metung ya pung German. Ing minsan sinabi ngana, e mu ngan agyung pakibatan deng kutang keng pusu mu. At e mu panikuanan pakibatan la ngan. Nune ing puntu, biayan mu la keng bie mu deng kutang mu. Live them. Biayan mu keng pusu mu. Then minsan a aldo e mu man amalayan, apakibatan mu la reng dakal a kutang king bie mu. Ing kay pu, dapat manahimik tamu. Taimtim kutnan ing sarili tamu, ing kapara tamu, at ing Dios tamu. Amen. Pasyag tayu pu ing kekatang kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, a Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang payang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu king Ginung Jesus, a makaintindi kekatamu kambe ring sabla tang pamangailangan, at nga tamung sumabi kaya, Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Ulitan taya pu. Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Ginu, ipagkalub mu keng tetagan, mibili kareng gamat mu. Mibili keng kekang sarili kareng gamat mu, uling balu ming kaluguran mu kami, inya ngaming manalangin. Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Ginu, ipagkalub mu kekami ing kasimplian a magsaya, karing anggang mayap a kalam a bububud mu kekami king bie at king lugud, a malyari ming tanggapan at ibie king metung at metung. Inya ngaming manalangin. Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Ginu, ipagkalub mu kekaming kusang maging tapat at makatuliran king sarili at karing aliwang tau, inya ngaming manalangin. Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Ginu, ibie mu kekaming amanung makasikan lub, ba mi lang ayangat ding mangalinlangan, ding milako na tiwala king sarili, ding ala nang pag-asa king paintungul, inya ngaming manalangin. Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Yabe tala pu karing panalangin tamu, i Ruben ampo i Miguela Cuevas, na mag-50th wedding anniversary ngeni, para pu karing kapatad tamung mag-birthday, Leonardo Macaspac, Janice Guanlao, Leonila Cruz, Marica Ardare, Princess Ryan Manlutak, Ramil Manlutak, Janice Coronel, Kerwin Fresnoza, Jenaline Kayanan, Yuni Tenit Tayag, Anishe Manlutak, Antonio Mendoza, Anthony Maranan, Maribel Kayanan, Virgilio Dacio, John Patrick Muñoz, Marcelita Alatiit, John Loy Maglalang, Antonio Santos, Joshua Dabu, Fe Tubig, ampo i Lizelle Marsh. Para pu king kapasalamatan dang Marita Paule, Songco at Gozo family, para karing intensyon da ri Bessie Maglalang, Cory Baluyot, Mr. and Mrs. Cruz at ding kayang familia, para king payapan nang pamaglakbeng Rodrigo Cuenco, para karing kapatad tamung masakit, Irenea Cuenco, ding kayang familia, i Pau, i Judith, at ding karelang anak, i Irene Cheng, Alma Guevara, Rhea, ampo i Lorna, at ding karelang familia. At para pu king kapayapan ding kaladua ra ri Apung Apen, Reynaldo David, Victor Udarbe, Conrado Baluyot, Apung Afric, Gloria Dizon, Marife Pangan. At para pu karing kekatamung dalakitan, para kekatamu ngan makatipun ngeni keti karing familia tamu, lalung-lalu na karing anak tamu, at ding kayanakan karing pusu tamu. Malugud talang idaun king Dios. O Dios a Ibpa mi, bustan mung ing lugud at tiwala ning kekang Anak, yang maging tanda ning balang metung kekami, at tumayid kekami painturu keka. O mabie ming Dios, ngeni't kapilan man. Amen. Bayung dali. Pamisyag na ning Ginu, a magligtas na pepakilalang tune, malugud ya at tapat ya ing balen pinili na. King mabilug a yatu, pepakit ning Ginu ing upaya na magligtas kekatamu. King mabilug a yatu, pepakit ning Ginu ing upaya na magligtas kekatamu. Sablang tau, ikit dang tagumpe na, dalit king Ginu, dalit ing sayayu. Meto yatu, dalitan ya, ulisak ning tula yu. King mabilug a yatu, pepakit ning Ginu ing upaya na magligtas kekatamu. King mabilug a yatu, pepakit ning Ginu ing upaya na magligtas kekatamu. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap la arapan na ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Dios a Ibpa mi, kambe ning masayang pusu at mabie kasalpantayanan, pagmasusyan mi la ngeni ring misteryo ning kayanakan ning kekang Anak, a meging metung kekami, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka. Isipan ya at luguran ing Dios. Isipan mi ya at luguran. Pasalamat ta king Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, o Ibpa, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. King aldo iti kakatuman mu ing tula ring pusu mi, ngening akikilala mi ya kang Kristu ing pamipahayag ning lugud mu. Alang matang menakit king kayang ligaya bilang Dios mi, dapot mayayakit ya ngeni anting metung kekami. Uli nita, kambe da ring sablang koro ding angeles, daralit mi ing keka ligaya at ngaming ngan kakanta. O Dios a Ibpa mi, tutu kang banal at buri ming paramdam keka ing kekaming kapasalamatan. Daraun mi la keka deting tinape ampong alak, at aduan ming itubud me ing Espiritu Santo, ban deti malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Ban kanita, adaun mi keka ing pigkalub mu kekami. Ketang benging bayu ya mate, kabang kasulu na la ring kayang kakaluguran king karelang tauling hapunan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binye ne karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti, ikongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning hapunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti, ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Gaganakan taya ngeni ing Ginu, anya matula tang ipasyag ing misteryu ning kasalpantayanan. Ibpa, uling kaluguran mu kami, agkatan mu keng lumapit king kekang dulang, katmuan mu kami king tula ning Espiritu Santo, kabang tatanggapan mi ing katawan at daya ning kekang Anak. Ginu, ala kang kakalinuan karing anak mu, aduan ming ingatan mu la deng kaluguran mi, lalung-lalu na i Francisco, kekaming Papa, i Florentino, kekaming Obispo, at panalangin mi la ding kekaming makatua at ding kekaming miangubie. Ganakan mu la ding daralan kasakitan at lungkut. Ganakan mu ding Kristiano nukarin la pa man, at ding sablang tau king mabilug a yatu, lalung-lalu na ring masakit at ding pakakalulu. Maglapo kaming kapurian, potang akakit ming gagawan mu para kekami, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen, amen. Amen, amen. Amen, amen. Amen, amen. Alleluia, alleluia. Amen, amen. Amen, amen. Amen, amen. Amen, amen. Alleluia. Ngeni pu anting metung a familia, abe-abe tamung mipapanalangin king Dios, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ibpa mi, atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, Datang kekami ing pamaghari mu, mipamintuan ya ing lub mu keti sulip anti banua, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu king aldo ngeni, at ipatawad mu ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus, nune ikabus king marok. Ibpa mi, Ibpa mi, Ibpa mi. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kakung kapayapan babie ku kekayu. E mu sa kakalinuan ding kasalanan mi, nune lawen mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu ngan. At keka anti mu rin. Malugud tayu pung ibie ngeni ing kapayapan nang Kristo king metung at metung. Kapayapan pu kekayu ngan, peace be with you pu. Kapayapan. Ini pu ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan na ning yatu. Mapalad tamu itamung mayayaus tanggap king Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot iyagkis me ing amanu mu, kumayap na ku. Santo Niño, Santo Niño, Ginung Jesucristo. Santo Niño, Santo Niño, Dios ning kapatad. Santo Niño, Santo Niño, buri na Ginu, anak ning Ibpa, keka ibangis ku kesa. I Jesus megitang mu ya. meging kalugud-lugud ya. Arap ning Dios at ning tau, uliran yang kayanakan, karapat-dapat tapusan. Santo Niño, Ren pung dating kapabaluan tamu, mumunan dili, makiabe ta pu Santa Ines na magnovena ngeni para king kafiesta da, ken pung Biyernes, January 21, deng misa karin ngeni pu ing novena alas 6 ning bengi, kaybat keng fiesta alas 7, alas 9, ampong alas 5:30 ning gatpanapun. Deta pung me-second dose na keti king parokya, at lalu pa pu ring vaccination card yu, pakibie yu pu ring detalye yu king parish office. Lagyu yu, address yu, kapilan ko mebakuna, ban kanita, abie da no pu ding kekayung vaccination card. Atin ta rin pung booster kanyan, saka da nya mu pu schedule anang BM Tonton. Kaybat, milako no pu reng pamasku tang dekorasyun keng Martis, anyadan ku ing saup da reng knights ampong maidens na pwede pung ing dekorasyun, ampong mipalitan ne ing kortina tamu. Atyu ta na pu king ordinaryung panahun. Kaybat paganaka pu, atin pa rin pung COVID, darakal la pu reng masakit, lalagnat, manguku, aldo-aldo ating mag-text kanakung papangadi la. So, e ta pu kakalinuan, mag-face mask, sulud yang masalese, parati kong manos gamat, at e ko pu mititipun anting grupu pu. Kaybat paganaka pu, nung magdala kong basura, pakidala yu pu, yuli yu la reng plastik at mialiwang basurang daralan yu. Saupan yu ke pung papanatilian yang malinis itang pisamban tamu ampo ing paligid tamu pu. Okay. Kaybat, anibersaryu da pu reng dalakitan ngeni, umbira ku, nung bisa kung makiabe, atin lang ditak payalmusal, pati pu reng mig-birthday ngeni. Atin la pung ditak payalmusal kening gazebo. So, deta mu pu at dakal a dakal pung salamat kekayu ngan. Talakad ta pu para king tauling panalangin. At para pu karing familia tamu, kamag-anak tamu, kakaluguran, na mituran COVID, nalalagnat ngeni kasalukuyan, para karela ngan. Bapung Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Santiago Apostol, ipanalangin mu kami. Virgen de los Remedios, ipanalangin mu kami. Kaluguran ming Santo Niño, pakaluluan mu kami. Ini pu ing assignment tamu ngening paruminggu karing pibale-bale tamu, e gana-gana pung sabian yu, sabian yu king pakutang a paralan. E ko magsalita, mangutang kayu mu. Danupan na ku. Ali, o ba't kaya danupan ko? Okay? So, ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu at antabayanan ning Ginung Dios at ing kekong familia. Ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Amen. Ing misa tamu midaun ne, ume kayu king kapayapan at tula ning Ginu. Salamat king Dios. Mayap a yabak pu kekayu ngan, salamat pu king kekong pamanagun, mimingat ko pu potang muli kayu. Good morning pu. Happy anniversary kari Ruben ampo i Miguel Cuevas. Good morning pu.